Бөтәгеҙгә лә. Мин бына яңы йоҡонан торҙом. И как всегда, минең көнөм башлана кухнянан. Һеҙгә, наверное, уже заколебали сторисы с кухни. Ну, бер мәшәт алмайым, потому что бөтөн ғүмерем ошо кухняла үтә. Хәҙер, короче, мин сәй эсергә йөрөйөм. Ни, ҡара, бына, ни, әҙерләп ҡуйҙым. Мята. Мына, хәҙер, ой, бына сепрәк мешать тип ята. Йәмһеҙ булып. Мына хәҙер мята һалам. Ох, ошо теге әсәйем миңә бирҙе мята. Вообще хәтәрский тәмде. Үҙенең личный мятаһы. Был магазинный мята түгел. Был теге ни, үҙенең баҡсаһында үҫтергән мятаһы. Ой, ала весь ҡойола, короче говоря. Шунан һуң һалам сәй. Был теге беләһегеҙме, нимәкәйҙәр? Был банкалар, вообще хәтәрский банкалар, ҡарағыҙ, вообще матур ғыналар. Был банкаларҙы алдым Икеянан. Вообще бер нәмә белмәй йоҡлағаным, представляете ме? Весь күҙҙәрем эрендәп бөткән. Потому что мунсанан һуң гел шулай йоҡлайым. И вообще мин постоянно йоҡлайым. Азалияна шоколад ашап ултыра, хәҙер мәктәпкә бара. Бөтәһенә лә сәләм әйт, ҡыҙым. Сәләм бөтәгеҙгә лә. Матур итеп. Сәләм бөтәгеҙгә лә. Был яртыһы татарса һөйләшә, яртыһы башҡортса. Ну, юҡ, в основном ул һөйләшә башҡортса. Потому что Альберт тоже башҡортса һөйләшә. Так, все, булды, хәҙер скоро сәй эсәм. Әй, и еще, дуҫтар, мин бөгөн беләгеҙме нимә эшләйем? Жариттан балыҡ. Ҡайным ебәргән балыҡты. Мына хәҙер күрһәтәм. Мына. О, ҡана күрәһегеҙме? Төҙөп һалып ҡуйҙым. Короче, йыуҙым да и киптерергә һалып ҡуйҙым балыҡты. Хәҙер весь ни, май сәсрәтеп плитаға опять-таки балыҡ жарттым. Давай, пока. Пока. Пока? Пока. Давай, давай, пока. О, ана Азалия ҙур уҫтаптай альпинистский рюкзак тағып алған да. Ана ҡыҙҙары көтөп тора уже. Эй, привет, девчонки. Короче, бына, дуҫтар, әҙерләп ҡуйҙым он. И ошондай смесь. Тоҙ, ҡара борос, ҡыҙыл борос. И мына минең балыҡтарым әҙер булып ята, скоро жарить итәм. Ҡарағыҙ, мына берәүһе генә башы тороп ҡалған. Спасите! Пожалуйста, спасите! Золотистый ғына булып, ҡыштыр-мыштыр килеп, балыҡтарым жариться итәләр. Представляете, нимәкәй булды әле. Мин, короче, вообще настоящий тормоз. Хәҙер был балыҡ жарить йөрөйөм бит инде. Балыҡты миңә ебәргәйне ҡайным. Обычно ҡайным балыҡты гел таҙартып ебәрә. Эсен дә, тышын да. Но мин алдым да, все готово икән тип йыуҙым да бит инде. Тегеләрҙе тоҙланым, онданым и жарить башланым. Шунан һуң ҡарайым, что-то не то. Ҡараһам, ә тышы тәңкәләре таҙартылмаған. Блин, вот мин тормоз, эй. Шуны бит инде ҡараһам була бит инде. Весь дурак мына. Кем мына балыҡты тәңкәләре менән жарит мына. Весь айырылып тора. Тәңкәләре. Астағфирулла. Альберт, мин һиңә тәңкәле балыҡ жарттым. Ҡара әле. Тотоп ҡара әле аны. Мин аны таҙартылған икән тип уйлағайным, ул, оказывается, таҙартылмаған тышы. Прикинь. Син алйот. Үҙең һин алйот. Ярай, эсен генә ашарһың, тышын ашамаҫһың. Ладно, дьявол. Альберт шашлык мариновать итте. Давай рецептын һөйләп ташла әле кешеләргә. Нисек? Ну, блин, әйт инде. Дуҫтар, алған специи, мына ошондай какой-то катания, катания, комиссар катания тип атала. Да. Шашлык на углях ошондай. Шунан һуң һала ошо минералканы, шунан Тоҙ, борос и все. тоҙ, борос и все. И мына ошо мусорный пакетта дөбөр шатыр бутай. И килеп сыға хәтәрский тәмле шашлычок. Ну, бөгөн пятница бит инде. Пятница көнө обязательно шашлык жарить кәрәк. Пятница, суббота. Шул көндәрҙә обязательно шашлык жарить кәрәк. Если шул көндәрҙә һеҙ шашлык жаритһағыҙ, то һеҙҙең икенсе аҙна була уңышлы. Юғысы шулай. Все, мына Альберт мусорный мешокка шашлыкты тыҡты. Хәҙер ауыҙын бәйләй. И ошолай дөбөр шатыр тегене бутай пакет эсендә. Һуған һалманы. Үтеңне өйрәт. Альберт! Дөбөр шатыр кейендек тә киттек Нуриман районына, Альберттың тыуған яҡтарына. Кем белмәй, Альберт Нуриман районынан. Альберт атаһы менән әсәһен һағынған. Альберт һағындыңмы атайың менән әсәйеңде? Ул, короче, ныҡ һағынғанский булған. Ҡарағыҙ, Альберт нимә кейеп алған? Үҙенең темно-синий спортивный костюмын. Уның бер бөртөк спортивный костюмы бар. Шуны, короче, тишкәнсе кейә лә, шунан һуң яңынан һатып ала. Ә мин ҡарағыҙ, бындай матур ғына костюмчиктар. Минең костюмчиктарым күп. Уфтанма, яҙ килә лә китә, ғүмер шулай үтә. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. Яҙ килә лә китә, ғүмер шулай. еттек. Альберттың тыуған ауылына. Әйҙә, нишләп тораһың? Ошонда Альберт тыуып үҫкән. Бына зеленый заборчиктары бар. Бына ағас бар, бына өй бар. Короче, ошо өйҙә Альберт тыуған Мин анда и үҫкән. тыуманым. Ҡайҙа тыуҙың? Мин бындай. Короче, ул икенсе ерҙә тыуған. Әйтмәй почему-то ҡайҙа. Роддомда тыуған. Улар назад отправили? Әйҙә сразу. Ҡәйнәгә күстәнәс алып килдек. Ни? Суши. Юҡ, әсәй суши һорап хәлде бөтөргәйне. И ҡәйнә, суши алып ҡайтығыҙ ҙа, суши алып ҡайтығыҙ тип. У, ҡайҙа минең рюкзак? Ҡәйнә даже белмәй ҙә, что беҙ ҡайтып киләбеҙ. Килендәшемә генә звонить итеп әйттем дә Айгөлгә. Ой, ҡарағыҙ, ҡәйнәм весь сәскәләрен юҡҡа ташлаған. Бер сәскә ҡалдырмағансы. А, мам, һеҙгә ни алып ҡайттыҡ? Суши. А то үпкәләйнегеҙ суши алып ҡайтманы тип. Ҡәйнә миңә мама тип әйтергә ҡуша. Шуға мама тием. Ҡәйнә тип Шулай әйткән тип юҡ. әйттемме? Мама тип әйттем. Шулай тип әйтте ҙә. Ысын шулай булды. Бына дуҫтар ҡарағыҙ әле минең модный ҡәйнәмде. Толстовка алып ҡайтып бирҙем ҡәйнәгә. Не матур бит. Матур, матур. Бына дуҫтар килендәшемә килдем. Сәләм. Давно не виделись. Красотка деревенская. Ай. Оста, бында нимә ул? Второй этажға. Стройка бар бында дуҫтар, ҡарағыҙ әле. Второй этаж эшләгән. Ай, ала бирһә. Ничего себе. Улар второй этаж эшләп Мин даже белмәйем. Как так? Надо было миңә звонить әйтергә. Миләүшә, беҙ второй этаж эшләйбеҙ тип. Приезжай снимать. Нимә, бөгөн будем тусить. Бөгөн тусить итәбеҙ килендәшем менән. Деревню на уж поди. Ай, дискотекаға барған еще. Дискотеки. Зульфине, как всегда, юҡ, эшләй. Беҙҙең бәләкәй килендәшебеҙ, әйтәм бит, без конца эшләй ҙә эшләй, эшләй ҙә эшләй. Вообще без выходных. Аны беҙ күргәндә юҡ, вообще кошмар. Киттек килендәшем менән огород аша туғандарға. Бер тишек аша хәҙер сығабыҙ. Ой, Алла, мин Влезешь? Блин, белмәйем бына. Ой, ой, бисмилла, минең билем. Ой, ой, саҡа, саҡа сыҡтым бына. Сәй эсергә ултыртып ҡуйҙылар. Бына ҡарағыҙ, ниндәй губадия бешереп ҡуйған беҙҙең Нәйлә апабыҙ. Ана бер кастрюль ҡаймаҡ ҡуйҙылар. Ауыл күкәйе бешергәндәр. Бында нимә генә юҡ. Альфир ана оялып ултыра. Битен ҡаплап. Не, кемдәргә килдек туғандарға, уларға улар рөхсәт итмәйҙәр уларҙы видеоға төшөрөргә. Шуның өсөн бына губадияһын ғына күрһәтәм инде. Хәҙер ашап ҡарағыҙ губадияны. Губадияны ашап бөттөм дә, губадия ҡыҙыҡ түгел әле миңә бында. Бында ҡаймаҡ, бына свежий ҡарағыҙ. Мин бит инде давно ҡаймаҡ ашаған юҡ. Ауыл ҡаймағы, был настоящий ауыл ҡаймағы. Ҡасан тәмле. Особенно еще артынан бал ҡапһаң. М, м, м. Ҡаймаҡ это просто божественный вкус. Ныҡ тәмле, ныҡ. Блин, давно ҡаймаҡ ашаған юҡ минең, ысын. Миңә ҡаймаҡ бирҙеләр. Ҡәйнә бирмәй почему-то. Дуҫтар, миңә бирҙеләр ҡаймаҡ. Ҡаймаҡты алдым да ҡайтып китеп барам. Айгөлгә бирмәнеләр. Сәй эсергә киләм. Ә миңә бирҙеләр ҡаймаҡ. Бирҙеләр тип һорап алдым инде.